mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglegislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB, madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB, impormasyon, edukasyon, aksyon. She's crazy like a fool. Bueno, Diyos maray na hapon sa Satuya Gabos. Welcome sa programang 2D sa GB. Aldaw na Webes. 28 na po kan bulan na Hulyo 2022. Sa ngaran ni Congressman Joey Sarte Salceda, kanikaduang distrito kan probinsya ni Albay. Sa ngaran man ni Kuya Nems, dyan tabi sa control. She's crazy like a fool. Ako po si Councilor Nong Dawal, kan Manito Albay. Kasabay niya to sa paggatod kan programang ini an sa tuya po pagiriba dyan sa 2D Congressional Office sa panginot po ni Chief Operations Officer Justin J. Bulanyo. Yaon man dyan si Kuya Mon Daen Pading Tuts Disulo garuyaraw ni dyan ngunyan sa islang munisipyo kan Rapu-Rapu. Of course, si Councilor Ian Buena kan Kamaligalbay. Kasabay po si dating Councilor Dante Magallanes kan Daraga. Sir Willis Plana of Legazpi City and Jos Barcelon with our muses and admin Ate Erika and Ate Hazel. Kami po gabos sa kapaabot ni pangungumusta siring man na paglaom na kamo po nasa maray na kamugtakan sa mga oras na ini 6 minutos makalis po ang alas 4 nin hapon. Maalang nga angon sa luwas. Maray nga ni digdiyo sa muya sa DCGB ta malipot-lipot. Garo nga ni pertihon digdi magdaranin kumot. Minaligid sa na dyan sa iraram kan lamisa. Kumusta po ang mga parantabay niya to sa bilog na probinsya ni Albay? Siring man po digdi sa segundo distrito. Dyan tabi sa munisipyo kan Rapu-Rapu. Garuyaon dyan ang grupo kan special projects para sa tupad orientation. Diyan po sa munisipyo kan Manito. Good afternoon po sa Indo dyan, Gabos. Kay Pading Lito Ramos. Diyan tabi sa relocation area kan Malubago kay Yos. Maray na hapon tabi sa imo Yos. Siring man si Manoy Jaime. Manay Ellen, dyan tabi sa sentro kan Malubago. And of course, si Ogi. Maray-ray na negosyo kanin ni Ogi.
Pirming dakulo nun ang ugbon kan sa iyang urig. Kasusaro, garo 10 ito. Pati po ang pagbiyahe kan samod o soft broom. Mga nusaro kay ni maaraman tayo ni tabi si Ogi, bilyonaryo na. Digdi po sa siyudad de Legazpi, maray na hapon sa Indo, dyan po sa Mariawa. Siyempre dyan po sa Bangkiruhan. Kuya King, how are you? Kumusta ka na tabi, Kuya King, the weatherman? Dyan tabi sa Bangkiruhan. Yung mga kabarkada niya to sa Pawa, pasiring na dyan po sa Maymayon unit. Dyan sa Buyuan. Ano daw kunyaong pa dyan so pigakarigusan mi kay itong mga sagurong? Yung 7 sagurong. Dyan po sa munisipyo Candaraga, maray na hapon, and of course dyan sa Kamalig. O yung mga nasa Facebook, sa paagi po kan DCGB News Online, magandang hapon po sa inyo. Saan man po kayo naroroon. Mataod-taod po pagurulay-ulayan niya to ang manungod po digdi sa magayon na informasyon. May relasyon po ini sa B. Sa baboy. Sa baboy. Halat mo na ha. Okay lang. Siring man pagurlay-ulayan niya to ining manungod man po sa kaisipan o plano ni Congressman Joey Sarte Salceda, manungod po digdi sa kung paano yung luhika. Ano ang luhika asin paagi? The best way to tax rich Pinoys. Abo kay niyo si Robin Hood Padilla, the senator. Abo kay niyo na dagdagan databi kuya names ang mga buwis kan mayayaman na Pilipino. Nagugulpi kayo ngunyan kan buwis kita, di ba? Kita mga nasa middle class, yung mga professionals, automatic baga pag ba-empleyo ka baga kuya names, automatic baga withhold ang tax mo de. O masinga ni dumantabi sa kayto, naramdaman kayto dyan sa Philippine Science High School, dumampo sa Diliman Campus, yung scholarship bagatabi duman kuya names, kung pobre ka baga 100%, di ba? Kung pobrehon ka talaga, kung an-income ka sa imong pamilya annually this much only, katawang ka ki 100% scholarship. Pero may mga instances kuya names na sa mga estudyante duman, ang pamilya may mga sadiring darakulaon na restaurant, 100% kasi nagdeklara na nalugi sa restaurant, uyugon mo tapos piga kakagduman sa saydang libro di kwenta, break even sa na ang income ninda duman sa anong ngarang ka ini sa indang mga negosyo, kaya natawan sinda nin 100%. Mantang sa mga aki nin mga ordinaryong empleyado sa gobyerno, 50% sa na sa scholarship, tanailing baga duman sa Statement of Assets and Liabilities, net worth, SALN, nailing duman kung piran income, dahil ka man makautik, may payroll baga, di ba? May payslip, o kaya 50% lang yung scholarship, mantang sa mga mayayaman, ang mga sadiring negosyo, ipinailing sa naso dinoktoran na po kaya ang libro de kwenta, ayun 100% pinailing duman na break even sa nasinda, di ba? So yan po ang saro sa mga dapat riparon gayod kan mga yaon dyan sa BIR, asin dyan sa
sa mga ano nga ran kay ni mga in charge sa pag tatasar nin buwis na tibaad ko na mapakarhay an ano nga ran kay ni an pagkolekta nin buwis pagkwenta kan babayadan kan mga mayayaman na mga Pilipino. Mataw-taw dyan na day. Mataw-taw diyan an pag-restoryan niya to yung magayo na ini pong magayon na paagi kung paano mapababa databi ang presyo kan karning baboy. Digdi po sa siyudad de Legazpi. Natagura ano na ang presyo kan baboy. Garo na sa 340, 320. Ano? Mahalo na talaga. Tinaritian kita sa presyo kan ano nga ran kay ni kan mga pagkaon, mga produktong agrikultural. Naaram niya itong padagos na sa tuya pong sa tuya ang panurual daw na struggle para makadilin siya medyo dipisilon medyo dipisilon po ngunyan. By the rivers of Babylon, there we sat down. There we will. Okay, kung na kita ni na 15 minutos, makalihis na po ang alas 4 nin pagkahapon. Alat mo na ha, tamay nagtitik sa tuya. Janda palantabi sa Bagtang, Maruroy. Garo dyan, ini sa may ko na, sa may spillway, 300 pesos ang kilo kan baboy. 300 pesos. Takasusaro, nagbakal ako, 320. Dyan palan sa Bagtang, Maruroy, 300 ang kilo kan karning baboy. Okay? Sige. In captivity, requiring of us a song. Now how shall we sing the Lord's song in a strange land? Okay. So, digdi pa lang tabi mga tugang sa siyudad ng Legazpi. Igwa digdinin farmer cooperative. Naan mayor na produkto ng Dakuya Nems. Ining manungod sa livestock asin poultry. Kaya buot sabiyon, ini po ang kooperatibang inidigdi sa siyudad ng Legazpi. Kooperatiba ini nin mga livestock and poultry raisers. Saro sa naisipan ninda na gibuhon na negosyo, iyo po ang meat shop. Meat shop, tindahan nin karne. So pag sinabi tabagang livestock and poultry, yaon dyan ang karning baboy, karning maka, karning waning mga manok, tangani databi na makatabang sinda sa pagkurtar o pagkontrol ka na pigaapod nindang unreasonable price hikes and artificial shortage of meat products digdi po sa siyudad ni Legazpi, sa mga merkado kan siyudad ni Legazpi. Kaya buot sabiyon palang kaniyo, igwa man kinangyayari diding bakong rasonableng paglangkaw kang presyo kan mga meat products asina artificial na pagkawara kan supply nin karne sa mga merkado digdi po sa siyudad ni Legazpi. Sigun po kay Senyor Alden Minya, na presidente kan Legazpi Livestock Poultry Raisers Agriculture Cooperative,
inida atabi na sa indang meat shop, nagpapabakal nin mga produkto sa reasonabling presyo. Mantang accurate da tabi ang sa indang weighing scales o kilohan. Parang may pinatatamaan ito. Parang may undertone. Mahal na nga ni ngaya so presyo kang karne, kulang pa sa timbang. Tinimbang ka ngunit kulang. Kaya sa mga parabakal, sa mga konsumidores, double whammy. Double whammy ang epekto. Mahal na nga ni so karne, may daya pa sa timbangan. Kaya ini po ang gustong tawanin solusyon kay ni pong grupong ini nin mga hog or livestock and poultry raiser sa pagbugtakan sa inda pong sadiring meat shop. Kung ilingan mo manangad bagatabi, Kuya Names, kung ika ang nag-aataman nin baboy o manok, tapos ika pa ang nagre-retail, garo baga bawas ni nagkapirang ano nga ran kay niyo? Kamot. Yung nababawasan yung added value chain. Di ba? Ta ika na so nagproducer, ika pa so nagpapabakal kan end product kan sa imong industriya o sektor. Ta diyan baga po sa mga arog kaya na mga produkto, pag numinaagi yan sa kadakol na kamot, ang kada iagihan ka na kamot, nagpapatong ng kantidad. Di ba? Narumduman ko kayo ito dyan tabi sa may parte ka na dyan sa may ano ngaran kayo ni? Dyan sa may Namanday. Sa Namanday, dyan po sa Isla de Cagraray, sa munisipyo kan Bacacalbay, maray na puntabi kay Barangay Captain Junbo Araw. May nabakalan kami dyan nin sarong kilong banwito na sira. 65 kilos. Duman mismo sa para sira na bakal mi. Pero pag digdi ka na sa nakadoong na digdi sa dyan sa may Victory, 300 na ang kilo, di ba? Ngata, pag haloy duman sa parasira, may marigaton, di ba? Pag-abot naman sa pararigaton sa barangay na ito, magastos na ito. Mabakal ito ki yelo, mabakal kung ano-ano pa, na pigadagdag duman sa, magkadagdag sa presyo duman sa produkto, sa sira. May mga pasiring duman, na may sadiring bangka, kukwaw na ito duman sa, ano nga na po din databikan ko yan name, so pararigaton dyan sa barangay. Babakalon niya ito duman, itong may sadiri kang bangka, madagdag naman ito ki value. May value added na naman. Nagastos na sa krudo, nagastos na siya sa handling o sa baggage. Kaya pag abot digdi sa may pangpang, kan Victory Village o duman sa may Peaceport, may masabat na naman duman, may madagdag na naman duman ning presyo. Kaya minabot na, pero ito, 1,200 pesos. So, the same with the meat and other products, agricultural products. Dahil dakol na kamutan ni agihan, sige man ang dagdag, kan presyo, sagkod na nakaabot duman sa mga konsumidor. Okay nga ibabagang mga para saod, ngaya dumang kita sa bagsakan, direkta, taduman ngaya buro barato pa. Ini po ang saro sa mga gustong tawanin solusyon kay ni pong grupong ini kan mga o ining kooperatiba kan mga livestock and poultry raisers digdi po sa Legazpi City. So ang presyo pa lang kan sa inda pong baboy, karning baboy, 280 per kilo. Mantang ang ibada atabi, nasa 290 sagkod 300 pesos kada kilo. Yan. 280 sinda. 280 lang.
Anday ko lang aram kung saan ang sa indang pwesto, ha? Kung saan ang sa indang pwesto. So piga siguro na patabi ka na nasambit na mga persona na dakol databi sindan in supply ni baboy. Kaya ngaya nakakapag-adjust sindan in presyo ka na karning baboy. Tangani databing makumpetensya itong halangkaw na presyo kan karning urig. Diyan databi sa mga paratinda sa merkado. Ayun. Sain daw tabi ang ano kayo ano? Sain ta daw pwede yung makua, ha? Ini pong tindahan na inikan ini pong Ligaspi Livestock Poultry Raisers Agriculture Cooperative. Aputon ko daw si Dr. Manny Estipona akan Agriculture Office digdi po sa Veterinary Office digdi sa syudad ni Ligaspi. Taputon ko kung saan ang tindahan kay niyo. Ta duman ako mabakal nin 1/4 kilo nin karning baboy. Ako ba ko man ako masyadong parakakan nin karning urig. Pero kuan lang ito bagang ma-satisfy sa nasuibog niya to. Ma-satisfy sa nasuibog. Sa edad tang hindi dahil naman kay puan magparakaon ng dakol na karne. Diba? So mas maray siguro, yan na lang nasira. Pero ang sira baga mahalon man, ano? Mahalon man ang sira. Pero ang tilapia baga barato, mga 150, 170 gayon. Diba? May biyastado nga niya ako, na urual daw tilapia sa iyang pinagsisira Kuya Nems. May basihan pala kung nga ta tilapia sa nansaya bigo para kaon. Garo may health reason. Health reason. Ako nga ni na minsan na resetahan man na deda ako magparakaon kan uyan na sira bagan drakulaon. Mas marayda bangos saka tilapia. Okay? All right. 25 minutos makalis na po ang sa tuya pong oras na alas 4 nin pagkahapon. So tapos na. Tapos na susuna. State of the Nation address kan Presidente kan Pilipinas. Presidente Bongbong Marcos. So reaction po kan mga nakadangog magharalo-halo man ang reaksyon, di ba? Pero ang pinakapamuso na reaksyon dumampo sa State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos na nag-trend na po sa Twitter man yan o sa Facebook, iyo po ang naging iwal ni Mike Abe sa ni Pastor Kibuloy. Iyo ang pamusong reaksyon dumantadi sa State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos. So pagdulak ni broadcaster Mike Abe siring man ni Pastor Kibuloy kang SMNI. Ang SMNI tabi sa rin ng istasyon ng radyo, television na pagsabiri po kay ni Kibs. Si Stat. Si Pastor Stat Kibuloy. Kasi bagatabi siya bagatabi so nagpapundo ka na ito bagyo ito linog. So ini po na iwal kanduang inito. Ini po si Mike Abe, garo broadcaster ni kan SMNI, duman sa Usapang Bayan na programa. Garo nagtao ini kan sa yaman na opinion manong duman sa opinion sa opinion kumbaga kontra opinion na binutsan man ni Pastor Kibuloy manungod po sa itong laog kan State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos. Anbot sabihon ni Kibuloy dapat maging maisog na ining Presidente Bongbong
lalong-lalo na tabi sa gira, sa droga, sa kriminalidad, etc., sa mga tiwali sa gobyerno. O kung bagagaro pinagsasakayan o susog ni Kibuloy, yung sinabi ni Senador Amy Marcos, tugang ni Bongbong Marcos, na dapat maging maisugdan sa iyang tugang sa paglaban digdi sa kriminalidad, sa droga, siring man sa korupsyon. Hiniman po na si Mike Abe, sa iyang programa, duman sa SMNI, ang titulo kang programa, Usapang Bayan, nagtaram na, man niya kay puan ngaya na iasa ta ngaya sa nasasarong tao, ang solusyon kan mga problema, kan Pilipinas. Duman po nagpuon sa iwal kandua, mantang nagprograma po ini si Mike Abe, agaron nag-react duman si Pastor Kibuloy. Kaya ang ginibo kay ni Abe, tagaro, kumbaga garo, sabi na bastusan daw, napahiya siya duman sa mga parantabay niya. Ang ginibo kay ni Mike Abe, nagpaaram siya kay Kibuloy on air, nagsisimbagan sa duwa on air, nagpaaram siya, sinabi niya na salamat ngaya, tasalaw kan 15 taon, inakomodar mo ngaya ako sa programa mo o sa istasyon mong inio, and dakula ngayang bagay ini narumdumon ko habang ako ngayon nabubuhay. O anday na o yung nanduman ni Pastor Caves, ta rinabnot baga so lapel, microphone, sabi kasabit siya na digdi baga sa digdi sa kuan, bado, inapon baga duman sa may console, nailing mo ito Kuya Names, igina po baga sa microphone, so abot sabi yun kay itong pagapon na, day siya, ano nga rin kani, day na siyang respeto, duman sa iyang chairman, tayo ni si Pastor Caves, yung man ang honorary chairman kan SMNI. So nag-iwal sa duwa on air, kaya ngunyan pinagpupustan sinda o pinagipistan sinda sa social media. Kailingan na ngaya sa mga dati ngayang mga dayupot kay Presidente Duterte, nagidudurulak na nagiriwal na ngayon ngunyan. So sana ba kupuarog kan sitwasyon kan mga taong ini masupog po, masupog. Ini baga si Kibuloy, leader ni kisarong kulto na nakabase duman sa Davao City. Okay? Alright. Igwa na kita ni 30 minutos, makalis na po ang alas 4. Mabalik kita pagkatapos lang kayo ni. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Silka, bagong araw, bagong aura with Silka Papaya Lotion. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Magic Log, ang simpleng itlog, nagiging Magic Log. OMG, o Magic Gulay, all we need is magic. Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam, gaan pa sa bulsa. Nescafe Classic, sulit sa 3 pesos SRP. United Home Kidlets, chewable paracetamol para sa lagnat ng kids. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Kong Joey? Sigue la pista, me vas a encontrar. Ya está cerquita de mí. ¿Cómo
acertijo en bola de cristal. Tú me quieres descubrir para hacer la mitad. Yeah, yeah. Sube el caminito, sí. Dale, avanza un poco más. Yeah, yeah. Pero si te pierdes yo. Okay, balik na kita sa satuyang programang 2D sa GB. Hindi po sa last 30 minutes. Marinapon palan kay Charut. Kay Charut Ardales, diyan tabi sa Barangay Sipi, Daragalbay. Manay Mili, marinapon tabi sa imo, get well soon. Casi, casi que te puedo ver. Sigue bien las instrucciones para que sepas qué hacer. Que estoy esperando. O dyan sa mga parantabay niya to ng mga barangay health workers. Dyan tabi sa Un beso, pero por la noche también se ponga otra vez. Tuburan, Ligaw City. Cama, siempre sin pijama, escuchando música todo el fin de semana. Maray na hapon tabi sa Indo. Sepa decir, Dyan man po sa ir a Jairo, Barangay Health Station kan Paulog. Dyan man giraray sa Ligaw City. me encuentro. Sa gabos po ng mga barangay health stations o mga barangay health workers sa manlain-lain po ng mga barangay health stations digdi po sa probinsya nin Albay. Good afternoon po sa Indo. And maraming salamat sa padagos pong pagtaon nindo kan sa Indong serbisyo. Serbisyo sa load sa mga kaymanwan niyato. Lalong-lalo na po itong mga frontliners, Quiero lo que mga healthcare workers na yaon po sa padagos na pagtaonin na serbisyo, quedó. serbisyo medikal, tangani pong makaiwas ang lambang saro sa tuya, Tú le repita y se digdi po sa COVID-19. queda. Soy tu Bata, may mga instances baga na nagtataas na naman po ang kaso Karol G, kan COVID-19. que me toque ahí. Bata, may gusto man maglaog digdi pang saro pang perwisyo sa salud. Iyong pigaapod na monkeypox. Kaya ito ang naaraman ko, chickenpox. Ngunyan palan, iguana manin monkeypox. So medyo bako pa masyadong bistado digdi sa Pilipinas ang monkeypox. Pero garo saro sa mga simptomas kayan or manifestation, man giraray po daan pagkaigwan ng kalintura, minsan may mga pantal-pantal man ang sa tuya pong kulit, etc. Kaya po na maging Porque no informed tayo discutir. manungod dyan sa mga bagay na yan kasi kung minsan napapasipara tabaga de Nos queremos. parang ngaya siguro ngaya na sino ngaya ako kaya ngaya gulping ngaya akong pantal-pantal Amigos, kasabi ngaya kan na x-ray sa plato may nangursunada da sa kuya ngaya alaba ang buhok dyan sa may sapa y somos kaya sige lang ito pala monkeypox na de. dice problemática, irónica, que yo soy Ingat po, ingat. loquita y Sabi nga ni Kayan, mas maray an ounce of prevention is better than a pound of cure. no me mira, me Kaya ingat po, ingat. se motiva. Ini nga ni po na nga ran kayo ining minimum health requirements ka kontra COVID. Dapat po napadagos man yato girari na sundon Cuando te lo hago y lo hacemos a mi modo, al final brindamos con un par de tapos na ipagtago. porque le Mas ka asymptomatic, maging nga ran kayo ni? y somos Maging tapat. amigos que amigos, pero en la cama lo arreglamos. O ano pang yung pag-uristoryan niya to? O ito pala nagulpihan na Northern Luzon, lalo na po duman sa probinsya kan Abra, Abracadabra, nagulpi kan 7.6 magnitude na nga ran kay ni? Linog. May kamidbid ako, yaon duman. Yaon duman sa may parte kan Ilocos Region, makusugon talaga Kuya Nems. Sabi niya, kan naglilinog narumduman niya sa experience niya kan riming. Tatagadigdi po sa Albay, pero yaon na duman sa may parte kan Ilocos, nag-star ngunyan. Nataranta siya, tapos natulala siya, narumduman niya tabi. So nangyari di sa tuya, kan
dagusuon kita digdikan bagyong riming. Kaya sabi kay to, dahil nga ka mo basta nga magpara-post nga na kung ano-ano ngayang bako ngayang marayrahay na pagdangugon o pagbasahon. Ta ako nga ni ngaya, ani undig di, na-experiencean ko yan, na linog na yan, natulala da siya tabi Kuya Nims. Ta garo da sinda pigurong usong dumanano daw. Makusugon pala na no? Kumusta na daw? Taso ultimo bagang naaraman niya to, garo igwa naman po kay mga casualties, garo 5 ito sa binawian in buhay. Pero dakol talagang dakol ng mga propriedad ang nadistrosar. Igwa nga ni duman kirumin ng pahog na suuyan bagang water tank. Nagkabiriribid ko yan name so arigi na mga bakal. Pigiiling ko na habang yugo-yugo, garo tuminaririk so tangke kaya na biribid so apat na hariging bakal. Biglang natumba so nasambit po na water tanker or tangke. Maray nga nita day kinaog paanduman sa baba. Iyan po ang mapagal dyan, sabi ni Igsuo na Cedric Daip kan Apsimo dyan sa provincial capital kan Albay. Yan daan na dipisiluno problema ta sa linog ta day na pipredict, day na forecast, day na araman na ahead kung saan ano ngaran kay ni mabungkaras. Kaya ang preparasyon dyan bako umanda tabi sa mga individual na tao, mga residentes, kundi ang preparasyon institusyonal. Halimbawa digdi po sa satuyang palibot, pira digdi tabi ang mga building na nagre-retrofit na, kumbaga pinagpapakaray na kaya ang kusog ni na linog. Digdi sa Ligaspi nagkapira lang kayo tas so ibabaga day man yang mga day man lalong-lalo na sumangayaon sa puwirang lugar, sa mga outskirts kang syudad, kan mga sentrong bayan. Pag nagapagibabaga Kuya Dimski mga harong day naman ki engineering day man ki nag-supervise na engineer, di ba? Igwa nga na ikipigibo dyan na day nagdungtuan so day nagdungtuan so halublas. So lano day nagdungtuan, may pigibong harong na day harigi. Pinagparatong-patong sa nabaga so halublas. So yan ang mga dipisilon na kamugtakan niya to digdio kung magbungkaras man ang linog. Kasi ang sa tuya po mga harong, maski konkreto yan, dahil man nag-agi ki ngaran ka, nikipag-aadal kan mga ekspertong mga engineer. Dahil nga nagigid pighiriling so ngaran ka so mga turutay bimbaga dyan sa sa bago mo kagangkan sa log. Dahil nga nigaro pighiriling kung anong klaseng dagaan natutugdukan. Di ba? Kaya minarampahog sa naan, bilog, harong minarampahog. Kung minsan baga, pag makusugon nga ni ang tubig, ianod ang mga harong na yan. Tabako pong makusog ang pundasyon. Dahil po nagkaigwan ng pag-aadal duman sa lugar na pigtugdukan kan harong, lalong-lalo na dahil nag-agi sa engineering designing, yung sa hinda pong mga pinatugdok na harong. So siguro, iyan ang saro sa mga maging lakdang sa liwat kan sa tuya mga local government unit sa pagitan sa hinda mga building o engineering department. Di ba? Although maguro gastos manangga dahil mapagibukanin plano, makuakanin tatao dyan sa sa engineering design kan mga harong. Pero inda lang. Para sa kuya, kay puhan nesesaryo ang gastos na yan Maray ka ngayon mayaman, bako bang po ako mayaman? Mayabang sana. Bako po sa intremis, kay puhan talaga na pasiguro naman niya to sa tuya po mga istaran. Di ba? Taan Bicol baga, bako lang dapat siguro ang linog ang paghandaan ta. Kundi maski ni yung bagyo.
Taan na Bicol Region baga halos 20 bagyo minaagi yan taon-taon. Yung sa tuya pong istruktura, yung harong niya to, kung taon-taon pigyugo yung ki 20 bagyo, talaga ang pundasyon kayan maluya naman, di ba? So siguro, pag na-aprobaran kayo din yung Department of Disaster Resiliency, na kung saan ang sa tuya pong ginagalangan na kongresista kan Segundo Distrito kan Albay, Congressman Joey Sarte Salceda, ang mayor na padrino ka nasambit ng panukalang batas, pag na-aprobaran niyan, tibaad kun saro sa mga maging funksyon, iyo po ang pagsiguro sa mga istruktura na yaong po digdi sa tuyang palibot. Lalong-lalo na itong mga pinag-istaran, pinagdudumanan kan mga tao, panganay po kuning kaso, magkaigwanin anong manapurmanin na disaster, at least it can withstand the effect kang nasambit ng disaster. Okay? All right. May nag-text digdi sa Kuya Nims. Gusto niya daang madangog giraray. So, pigpatugtog bungay dyan ngayon na ano nga ito? So, garong nga. So, Timson kan mga parabuyong. So, alak gayo dade. So, alak. Taod-taod na yan. Taod-taod na yan na Timson kan mga parabuyong. O, speaking of parabuyong, may naaraman kita tabi na anibad-angon niya ng mga parabuyong Kuya Nim sa pagtipid atabi pighaluan daw yan na jinki ano ito uyan na dulsigid na sumarang pighaluan da tanganing magdagdagan na binino totoo po yan totoo po yan na uyan na hinibra pighaluan da aki sumarang na dulce ngani daang matindi ang tama uyugon mo kikulangan pasindakan piran 80 proof 80% alcohol bako man gayod 80% alcohol pag sinabing 80 proof bako man gayod di ba baka yan 80% tubig 20% alcohol takon baliktadon mo mananggad 80% alcohol kalayuan ka ng halunan mo di ba kung yung piga haluan pa da aki sumaharang na dulce tangani ngayon mas matindi ang tama. Dahil dito pagpara giribuhon yan, tibaad ko na na-alter ang komposisyon kan mga chemical dyan. Nayaon po sa hinibra. Tibaad kong maluto man sa indong bituka. Okay. Di na po kita sa bako man kontrobersyal na issue ay ni pong sigon kay Congressman Joey yung the best way da tabi to tax sa rich Pinoys. Pag sinabi tang mayaman na Pinoy, so iyo ini mga nasa kuniling baga dodrawing tabaga Kuya Nims an kamugtakan kan mga Pilipino garo yan na sa socio-economikong kamugtakan baga yan sa pigapod baga kay ito ni si Bambu Baya ito o si Francis Magalona so may kanta nga ni bagang Tatsulok di ba so ano nga ng Tatsulok sa kuan triangulo di ba yung sa itaas so pinakapuro kung ilingon mo ang sosyedad kang Pilipinas itong sa pinakapurong ito kang Tatsulok sa pinakataas nagkapiraman sa na yan na mga mayayaman na mga Pilipino so pinakababa may wason baga iyo iyan ang natutungtungan ka nagkapirasan ng mayayaman na Pilipino kabilang nakita dyan so nasa tahaw kan base tapos kan sa puro kan Tatsulok yaon dyan so mga pigaapod na middle class so mga engineers, doctors, mga teachers, mga abogado. So kung ilingon mo, ining mga taong ini na nasa middle class, sa tahaw kan pinakamayaman tapos kan pinaka pobre, pag ilingon ta so ekonomiya kan mga pamilyang yan, iyo ini baga so
So, natutunggo kan withholding tax, no? So, inka mo, hali duman sa trabaho mo, automatic na baga na pinagkakaltas ko yan, Ems. Tapos, igwa ka paki mga dagdag na buwis na pigbabayadan. Halimbawa, nagbakal kang sigarilyo kung para yusi ka, igwa ka pa duman na value-added tax na pigbabayadan gayon or sin tax na nakapalaog duman sa presyo kan sigarilyo. Pag nagbakal kang gasolina, may excise tax, value-added tax, etc., etc., etc. So, ining nasa tao na niyo, iyon ni an kung bagagaro dakol ang nakuko ang buwis dyan sa grupong yan. Although itong mga nasa taas, nagkakaigwaman sindanin pagbubuwis dahil may mga negosyo ini, may mga daga, mga asyenda, ano pa, nagbabakal sindanin mga luxury items, at mga taxable man yan. So yan po ang gustong i-systematize ni Congressman Salceda. Kung paano ining mga mayayaman na iniyo makuanan nin buwis. Ano ang the best way? Paagi tanganing tax nin buwis ini pong mga mayayaman na mga Pilipinong ini. So sabi po ni Congressman Salceda na paborda tabi siya na patunganin na halangkaw na buwis, yung pigapod niyang wealth taxes, buwis sa kayamanan. Sabi niya, after all, the Constitution explicitly requires that our tax system be progressive and therefore bearing more heavily on the wealthy. O nasa konstitusyon pa lang, na ang buwis databi niya to maging progresibo. Buot sabihin kang progresibong tax system, kung sisay sudakol, magbayad manin buwis na dakol. Di ba? Bako na kung sisay so nagtitinga-tinga na, iyo pa ang totoo kung munin dakulo na buwis. O yan, buot sabihin kang progressive taxation. So paano nga yan? Ay kulibat ko palan, congratulations palan kay Kong Joey, siya man giraray ang nailihir bilang House Chairman Chairman kan House Committee on Ways and Means. Ngunyan pong 19th Congress. Pag sinabi mong ikaang pamayo kan Committee on Ways and Means, anbot sabiyon ka yan, ikaan maglalapigot, Kuya Nems, maglalapigot ka sa paghanap nin pondo nagagastuson kan gobyernong ini sa manlain-lain niyang mga serbisyo asin mga proyekto. Ikaan maghahanap, kaya kung sa indo pong narireparo, si Kong Joey baga, sigian ka hanap kay ning mga arog kay ning klase nin source of fund, ngaya syntax, subwis duman sa mga bakuman esensyal na mga produkto, dapat buwisan ito. Ngunya, na-target niya naman ining mga mayayaman. Berda, wilingon ta daw kung paano, ano ang best way or ways. So sabi po ni Kong Joey, the best way to tax the wealthy is either through their immovable wealth. Immovable. So dahil nahihiro, nakayamana, meaning sa mga mahihiwas nindang mga daga. Taan Pilipinas baga, ang Pilipinas, ang istorya baga kang Pilipinas, Kuya Names, kung nga ang mga darakulaon na mga asyenda sa Pilipinas, halos sa parariyo sa nan apelyido ang may sadiri. Tan istorya baga, istorya o chismis? Malibungo na? Kuya Abdon Balde? Kuya Jun Balde? Malibungo na? Anong sabi yung tadidio? History o chismis? Tasabi baga ni Ila Cruz, ang history da chismis yan. Ang history kan Pilipinas baga,
Lalong-lalo na ini po na kung paano nagkaigo kidarakulao na asinda ining mga midbid na apelyido. Dahil yan databi, yan sa mga naging kasapakat kan kolonyalismong gobyerno kan Espanyol. Iyan databi bilang regalo kan hadi kan Espanya duman sa pagiging ano nga rin kani alalay kan gobyernong Espanyol sa Pilipinas. An chismis baga, Kuya Names. Pasakayom kada sa kabayo, padalagaan mo sa kabayo maghapon, sunaabot mong lugar sa imo na ito bilang regalo sa imo or tandan kan hadi kan Espanya sa pagsuporta mo sa kolonyal na gobyernong Espanyol. O yan. So, mahiling mo baga, mabibilang mo sa nasagura mo, kung sira sa ining mga igwanin na darakulao na pinag-aapod na immovable wealth o ining daga. So, saro yan. Buwisan da tabi ining mga mahiwaso na ining mga asyenda, asin ining sa inda pong pigaapod ni Kung Joey na conspicuous consumption. O itong pinagagastusan ninda, yung mga luxurious expenses. Halimbawa, magbakal siya ki yate o nagpasiring siya duman sa Balisin Island nin sarong simana. O yan databi, dagdagan po ang buwis kaya. Sabi niya, for the first manner, we need to find ways to properly value and tax high-value land through the Real Property Valuation and Assessment Reform Act. O yun, siguro madadagos na tabi ang pag-computerize kan assessor's office. Sabi baga, igoda tabi ki resistance. So iba, sa computerization kan assessor's office, tamaluas na talaga da dyan tabi. Pag nag-computerize yan, Kuya Names, maluwas o tamang value kan propriedad. Dahil na po pwedeng gamitan in eraser. Di ba? O naka ano na siya may formulang gagamiton. May formulang gagamiton sa pag-compute ka na ini pong property tax, di ba? At the same time, we need to balance the impacts on small landowners. O yun. I will be proposing amendments to that bill that will provide relief to agricultural landowners while taxing high-value land in the proper time. Ayan. So bako man po gabos na may sadiri nin daga, mahagop kay ning halangkaw na value nin taxation. Kundi magkakaigwa po din pagbabalanse na so itong igwa po nin mga saradit masanang daga, yung mga small farmers, mga less than 10 hectares kayo, aday man po magulpin nin buwis. Aram niya to sa pag-angat niya to kan sa agrikultura, kay puan man giraray tabi an ini pong number 1 na kasangkapan sa produksyon dyan po sa agrikultura, na iyo po ang daga. O kadaklan kan mga paraoma niya to digdi dahil mang isadiring daga. Di ba Kuya Names? Nakikisa ka lang. Ang sadiri lang nindang daga. So daga na yaon sa kukuninda. Di ba? Kaya tama iniyo na ini po mga immovable wealth kan mga asindero na yung mga pinakamayayaman na negosyante sa Pilipinas dapat magkaigwan ng tamang balwasyon. Okay? All right. Pero kay puan man dagiraray tabi na ma-incentivize o matawan magiraring suporta ini mga high value lands, tangani po na mamit ninda ining requirements nin halangkaw na tax obligation. O digdi naman sa ikaduwang manera, sabi po ni Kung Joey, we need to expand the non-essential goods tax under Section 50 of the Tax Code and expand it to other obvious luxury items such as luxury watches, expensive bags, and high fashion. Ini sa mga luxury goods sa Pilipinas. Nababakal sa Pilipinas, nadagdagan man databi din poon sa 20 sa 25% ang buwis ka inihali sa presenting taripa. O yun. So, yan databi, ang target ninda madagdagan in 12 to 18 billion annually, ang presenting 71 billion in revenue na nakukuha po digdio sa mga taxes sa mga luxury items.
Ang bida kay niyo, kung day magbuto digdi si Robin Hood Padilla. Pag uminabot na duman sa Senado. Sabi po ni Robin Hood Padilla, day da pwede. Day pwede bibiya. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Feel the rhythm of the music getting stronger. Don't you fight it till you try to do that conga. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Feel the rhythm of the music getting stronger. Don't you fight it till you try to do that conga beat. O sabi ni 0134, si Bambu tabi ang nagkanta kan Tatsulok. Come on, shake your body, baby. Iyo, si Bambu. Ano ini si Bambu? Chinese Bambu? Chinese Bambu. O, ining Tatsulok na niyo, yun yan, yun ang retrato kan Philippine Society. Iyan ang retrato kan Philippine Society. Ining Tatsulok. So sabi ko nga ni Kasubago, so pinaka duman sa tuktok, iyo po ito ang target na dagdagan ang buwis. Yung sa inda pong darakulao na asinda, dapat umagi sa tamang property valuation. So they all Tanganing tama man na buwis ang maitasar digdio. chant with me. And if you could, I And of course, yung ikadua databi na manera, iyo po itong pagdagdag ni nagdagdag kitari pa duman sa mga luxury items, sa mga rilubagang mga tigda 35 milyon ang kantidad. Anong klaseng rilu yan na di? now don't you worry about my boyfriend, the boy whose name is Vitorino. So mga luxurious items na pinag-enjoy kan mga mayayaman. O ito databi ang anong arangkay ni ang dadagdaganin taxes. Pinaramdaman ako kuya names. May alak baga na ang kantidad ako ang garo 75,000. 75,000 ang sarang butilya. Anong klaseng alak daw na di? Tibaad kon ang edad kan alak na yan 1,000 years old na. Uy, inabot na palang kita kan sa tuya pong oras kan para mientras na pagpaaram. Digdi po sa programang 2D sa GB, ngunyan pong Webes. Kaya sa ngaran sa liwat ni Congressman Joey Sarte Salceda kan Segundo Distrito Canalbay, sa ngaran ni Kuya Nems dyan sa control. Ini po si Councilor Nong Dawal kan Manito Albay nagsasabing mapasatuya ang bendisyon kan mahal na Diyos. Param, bye-bye, I love you so much. Sa indung nadangog